اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Шариат китапдан, Фикъгьил Мингьаждан 10-нчу дарсыбыз. Бу дарс, иншааллагь, англатажакъ бизге. Бир-бир адамлар бола, Къуранда бармы, гьадисде бармы, ёкъ буса, магъа тарыкъ тюгюл деп айтагъанлар бола. Шолагъа как раз шу далил, шариат китаплар англамаса, охумаса болмайгъанлыгъына. ضرورة التزام الفقه الإسلامي. Необходимость деген маъна, ай, чарасыз биз шариат китапланы охумагъа, белсенмеге, والتمسك, тутмагъа, بأحكامه, ва шо китапларда айтылагъан законлар булан. Не далилинг бар сени деп сораса, Къурандан, гьадисден бармы шогъар далил? Сен айтасан: لقد أوجب الله على المسلمين. Аллагь бусурманлагъа борч этген التمسك بأحكام الفقه الإسلامي, ислам динни шариат гьукмуларын тутмагъа. وفرض عليهم, олагъа борч этген التزامه, ай, шону белсенип тутмагъа шону. في كل أوجه نشاط حياتهم, бары да яшавну бакъгъан ягъына дей. Авжугь деп айта тюрлю-тюрлю якълары яшавну, нашат, движение. وعلاقاتهم, ва связьлары, бары да связьларына. وأحكام الفقه الإسلامي, ислам динни шариатлары, гьукмулары, كلها, барысы да, تستند, аркъа таяй, إلى نصوص, Къурандагъы текстлеге, والسنة, суннатдагъы, والإجماع, ижмагъа да, والقياس, къиясгъа да. Шо алда эсгерген дёрт де зат. في الحقيقة, гьакъыкъатда шолай. Шариат китаплар гьавадан, воздухдан алып язылмагъан бириси де. يرجعان إلى القرآن والسنة. Барысы да гьакъыкъатда буса Къурангъа, суннатгъа къайта. Шо уьчюнчюсю де, дёртюнчюсю де, атлары башгъа болгъан булан, шолар да шо Къурангъа гёре юрюлеген затлар барысы да. فإذا استباح المسلمون, бусурманлар гьалал этсе, ترك أحكام الفقه الإسلامي, шариатны гьукмуларын, китапларын къоюп къоймакъны, فقد استباحوا, шолар къойгъан бола, гьалал этген бола Къуранны да, суннатны да къоймагъа. Таманча Къуран аятлары бар, таманча гьадислер бар. Тарыкъ тюгюл бизге шариат китаплар десе, шолар Къуранны, гьадисни къойгъан болуп токътай. وعطلوا بذلك, шону булан шолар бош къоя, مجموع الدين الإسلامي, ислам динни бар жыйылгъан затын. ولم يعد ينفعهم, сонг, ондан сонг пайда къалмады, أن يتسموا بالمسلمين, шолагъа бусурманлар деп ат такъмагъа. أو يدعوا الإيمان، أو يدعوا الإيمان, яда иман, муъминлербиз деп айтма зат да къалмады шолагъа. لأن الإيمان في حقيقته, иман деп айтагъан зат гьакъыкъатда, هو تصديق بالله تعالى, Аллагьны герти этмек. وبما أنزل في كتابه, Аллагь тюшюрген затланы да герти этмек. Аллагьгъа инанаман деп къойгъандан болмай чы, Аллагьны Къуранына инанма тарыкъ. Бир, экиси де бар. وفي سنة نبيه صلى الله عليه وسلم, ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны суннатына да инанма тарыкъ. والإسلام الحقيقي, шолай болгъан заманда герти бусурман, الطاعة والامتثال, шогъар гьажатлы подчиняться этип ва бойнун берме, لكل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси бары да гелтирген затларына. Аллагьдан таба, مع الإذعان, бойнун да берип, والرضا, рази де болма тарыкъ. وأحكام الفقه الإسلامي, ислам динни гьукмулары, ثابتة لا تتغير, мекенли къатгъан, бир заманда да алышынмай. ولا تتبدل, алышынмай. مهما تبدل الزمان, заманлар алышынмакъ булан. ولا يباح تركها بحال من الأحوال. Бир заманда да шоланы бирисин де къоймагъа ярамай. Гьали охудукъ биз шариат китапланы тутмаса ярамайгъанлыгъына далил. Къуранны тутмаса ярамайгъанлыгъына далил оьзю Къуран. Дагъы зат ёкъ огъар. Гьадисге оьзю гьадис. А бугъар гелтирдик примерлени. أدلة ذلك من القرآن والسنة. Шуну тутмагъа тарыкълыгъына далиллер Къуранда бармы? Къайдан алып айтасан сен? Къурандан къайры затлагъа да тынглама тарыкъ деп айтып. Муна гьана далил. والأدلة على وجوب التزام الفقه والتمسك بأحكامه كثيرة جدا. Кёп бар шуну борч этеген далиллер. أما في الكتاب, муна Къуран аятларын айтайым сагъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم إلى آخر الآية. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Шулар барысы да далил. Шу аятлар далил, Аллагьдан тюшген затлагъа, бары да законлагъа сиз табиъ болма гереклигигизге. Аллагь айта: «Сиз табиъ болугъуз сизге тюшген затлардан, тюшген затлагъа, من ربكم, Аллагьыгъыздан. ولا تتبعوا من دونه أولياء». Аллагьдан оьзге башгъа затлагъа табиъ болмагъыз. Гьали бола чы биревлер: «Биз нете, бусурман гьукуматда тюгюлбюз чю. Биз орус гьукуматдабыз. Бизге орус законлар тарыкъ», — дей. Муна шу бола динден чыгъар, шолай айтса адам. Дининден чыгъар, тез тавба этип къайтмаса. Сагъа Аллагьны законлары тарыкъ тюгюл буса, сен бусурман тюгюлсен уже. Алайса, бизин гьукумат сагъа гьалал эте ичмеге гьаракъыны. Ма, бусурман гьукумат тюгюл чю деп гьаракъыны гьалал этип къоюп болмайсан чы. Сен бусурмансан чы, къайда барсанг да. وبناء على هذه النصوص الآمرة، على هذه النصوص الآمرة, шу буюрагъан текстлеге гёре, Аллагьу Таала тюшюрген затлагъа ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыгъаргъан решениелагъа да, في كل ما ينشأ من معاملة بين الناس, адамланы арасында юрюлеген ишлеге, والنهي, гери урагъан ишлеге де, عن كل مخالفة لله ولرسوله. Гьар къаршы чыгъагъан зат Аллагьгъа ва элчисине баян болду ярамайгъанлыгъы. بناء على ذلك, шогъар гёре къыйышдыргъанда, من يختار من الأحكام, ким сайласа башгъа гьукмуну, غير ما اختاره الله, Аллагь да, элчиси де сайламагъан гьукмуну къоюп, فقد ضل ضلالا بعيدا, шарайып адашгъан адамдыр дей шо адам. Шолай айтса, магъа бусурман законлар тарыкъ тюгюл, мен орус гьукуматны закону тарыкъ десе, шарайып адашгъан адамдыр. قال تعالى, Аллагьу Таала айта тура чы: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا. Муъмин эргишиге, муъмин къатынгишиге Аллагь да ва элчиси де бир буйрукъ буюргъан заманда, олагъа онда оьзлеге выбор этмеге зат къалмады дей. Къалмады, магъа бу закон тарыкъ, о тарыкъ тюгюл деп айтмагъа. ومن يعص الله ورسوله, ким Аллагьгъа да ва элчисине де асси болуп шолай сёйлесе, فقد ضل ضلالا مبينا. Ай, тынгламаса, юрютмесе, шу баян кюйде адашгъан адамдыр деп айта Аллагьу Таала. Англашылдымы? Шогъар муна шолай айтагъан адамлагъа шу Къуран аятны охуп къойса бола шогъар. Арты булан алып барып гёмюп къойса дерек. Зиратлагъа. Бусурман тюгюлсен сен деп. Нечик де тавба этмеге буюрма тарыкъ о адамгъа тез. Гьали гелейик, суннатдан не далиллер бар Аллагьны шариатында айтгъан затны юрютмеге? فالأحاديث كثيرة, гьадислер де кёп зат. Масала, гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: من أطاعني فقد أطاع الله. Ким магъа тынгласа деген, Аллагьгъа тынглагъандыр. ومن عصاني, ким мен чыгъаргъан решениелагъа къаршы чыкъса, فقد عصى الله, Аллагьу Таалагъа къаршы чыкъгъан адамдыр. Дагъы да гьадисде айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам: والذي نفسي بيده, Аллагь учун, Аллагь булан ант этемен, мени жаным оьзюню къолундагъы, لا يؤمن أحدكم, сизден биригиз инанмажакъ, иманы болмажакъ, حتى يكون هواه, оьзюню гьавасы, ай, сен башгъа затны сюе буса да гьаванг, تبعا لما جئت به, мен сюеген затгъа гёре юрюмесе, табиъ болуп, Пайхаммар айтгъан затгъа гёре, шо иманы болмас деген. ذكره الإمام النووي, имам Навави эсгерген, токъташгъан гьадисдир. Ай, шунчагъа да гёресен, иманынг ёкъ деп отрицать этген шо адам. عليكم بسنتي, дагъы да айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам, сиз мени суннатымны тутугъуз деп дагъы да буюргъан. Суннаты деп айта Пайхаммарны ёлу. تركت فيكم, сизин арагъызда къойдум, ما إن أخذتم به, сиз шо затланы тутсагъыз, ай, оьзю гетегенде дюньядан айта, لن تضلوا بعدي, менден сонг адашмажакъсыз. كتاب الله وسنتي, Аллагьны китабы ва суннаты. Къайда дагъы ижма, къайда дагъы къыяс десе, сен айтдынг чы, гьалидан айтдыкъ чы, ижма да, къыяс да кёрюнювлери Къурандан, гьадисден гьалине бары да. Англашылдымы? Ясный, прямой указание ёкъ саялы, Къуран шо къошулгъан экиси де. Огъар далиллер гелтирдик. هذه الأدلة, шу далиллер Къурандан, суннатдан баян кюйде англашыла шариатда айтылагъан бары да затлагъа юрютме тарыкъ экенине. وعلى لسان النبي صلى الله عليه وسلم. Ахырда Аллагьу Таала айтма да айта: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. Къоркъсун, сакъ болсун дей. Аллагьны буйрукъларына къаршы чыгъагъан адамлар, Аллагь сразу салып къоймай балагь. Сразу балагь салып къоймай гюнагьлагъа, этилеген гьарам ишлеге. Къоркъуп турсун дей юрекде даим. Этген буса, тез тавба этме тарыкъ. أن تصيبهم, оьзлеге тиймекден, فتنة, ай, Аллагьдан бир азап, бир испытаниялар, балагьлар. Яшларынг оьлдю, англаймысан? Онда гюнагьлар этгенсен, сагъа наказание болмады, яшларынга болду. Яда къатынынга бир яман аврув болду, яда сагъа бир яман аврув болду. Аллагь сакъласын. Сакъ болсун дей, шу геле алма бола дей оьзлеге. أو يصيبهم, яда буса олагъа тийме бола عذاب أليم, ачытдырагъан азап. Может, дюньяда къояр сени, ахыратда дагъы да ачысын бек. Тавба этмесе, гьасили, бек гюнагь этген адам къоркъма тарыкъ деп айта тура шунда. Гюнагь этген адам, этдим гюнагьны, дагъы не этейим деп айтмай, этдим буса, валлагь, нечакъы да яман этдим. Не тез тавба этме тарыкъ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.